E recomeçar de novo. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo a esse canal, nha nome é Anilton Levy. Pa bo ki é novato, N ta konvidau a subscreve, ativa sininho e poi gosto. Vídeo de hoje merece e parabéns ta bai tudo pa um jovem herói, novo herói de Portugal, é assim que se amigos só ta fla na rede social, depois de el ter convencido um senhora que estaba à beira de pulaba de um ponte de comboio, ka simé, Nton, e konvense-l a dixi i e fala ku el. Es vídiu ki N ta traze nhos li, nu ta tenta kubri identidadi di sinhora, má sin, nos obijetivu é parabeniza jóven Leonel pa es atitudi i pamodi na kel mumentu sa ta pasaba txeu algen i el foi úniku ki bai la ki konvense es sinhora a dixi. Nhos odja vídiu. Hã? Ouve-me o que é que eu estou a dizer. Confia em mim. Eu, eu posso falar contigo. O que é que precisas? Me explica. Podes me explicar? Eu não servo para nada. Claro que serves, claro que serves. Se não servisse, não estarias aqui. Não estarias aqui. Hã? Ouve o que é eu estou a dizer. Ouve. Mante calma. Não fica ali. Vais te tirar para quê? Vais andar de careta roda. Não faz isso. Anda, anda, preciso falar contigo, anda, fala, faz isso por mim, faz isso por mim um momento. Nós muçulmanos estamos no momento do Ramadão, faz isso por mim, não fica assim, não, não te tiras para aqui. Vais fazer isso por quê? Não faz isso não, filho. Não, mas não faz Vale a isso, pena, vê. não. Não vale a pena, não faz isso. É nova, bonita, cara. Sim, sim, ela vai pagar. Pode, pode vir, pode vir. Vem só, vem só falar com a gente, please. Please, vem só, um momento. Um momento, confia em Faz mim. isso não, tem fé em Confia em Deus, mim. filha. Deus já Tens vai. filho, anda. Sim, então olha, olha, vem falar comigo, vem falar comigo. Podes falar comigo só um momento. Depois se quiseres voltar, volta. Tens filhos, tens filhos, não faz isso. Hã? Isso, não faz Faz isso. isso não. Não faz isso. Vale Olha a o que é que eu pena. estou a dizer, não faz isso, isso não vale a pena. Isso não vale a pena, isso não vale a pena. Chega aqui, chega aqui perto. Chega aqui perto. Não fica assim, não fica assim. Não fica assim, não fica assim. Eu sei que estás triste, estás a passar por uma dificuldade, mas não, não, não te tiras aqui. Isso é a pior coisa que estás fazendo na tua vida. Não faz isso. A pior decisão. Hã? Não faz isso, isso é pior. Ainda tem anos de baixo. Tens que acreditar em ti que tu vais mudar. Tens filhos para cuidar, tens filhos para cuidar, não podes estar a te tirar. Se tiras aqui a andar de careta, aqui, vai cuidar de ti. Es mumentu kontise na Ponte Reboleira na Portugal. Más uma vez nu ta parabeniza es joven y felicita-l pa es atitudi ka simé y dizeja tudu di bon pa es sinhora ki staba ta pasaba pa es fazi poku bon di se vida ok y apela pesoas ki ta pasa pa algun difikuldadi pa dialoga ku pesoas más pertu pa tenta prokura ajuda y pamodi senpri ten un suluson. Antis di bai nhos dexa na kumentariu nhos poi la eroi nhos parabeniza es joven Leonel ok one love.